El pez dorado. Antes de comenzar con este video, voy a hablarte de su físico. Habitualmente esta especie presenta un color amarillento anaranjado con algunas pizcas grisáceas. Son ejemplares grandes, ya que pueden llegar a medir hasta 90 centímetros, aunque la media está en unos 60 centímetros. También sabemos que su peso puede ser de hasta 30 kilogramos, aunque en acuario se verá reducido a la mitad. Es una especie muy común. Su esperanza de vida es de unos 15 años aproximadamente.